Cia kwenia kaunti ya Meru ni cionekete kumatuka bora kukia nende kiuria kiria kinene akari ba Meru baiciuria ni mutaratara jwiku jubati utumirwa kenda kwayania kaunti iu kuringana na katiba. Kaunti ya Meru ni igwirirwe nende kwithira ikiganwa na utwika kaunti icili, na katiba ni ithirite itaria bubwera untu bubatire kwithira bwite na mbere atongeria ba Meru bakioneka kugwata untu buu mbaru indi kailene ka kisiasa. Mwandiki wetu wa nteto Boniface Mwongera na utariria uria katiba ikuuga kiri mantu igie kuitania kaunti ndene ya katiba ya Kenya. Na kuumania rwari rwitu ruria ukorua rukugania kaunti ya Meru jairi, nandi tuthingatirite kinya twagwathania gicunci gia katiba ya Kenya, kiria kiuga uria kaunti ibatere kwithirwa igawa, inyianyiwa, kana inya ikiongerwa. Kuringana na gicunci gia katiba ya Kenya, 257, ni atindikithirie kethirwa rikiumire kethirwa inya rigwata nteto ciake cia kimwingi na umbiro jwa kaunti kana county structure, no mwanka mukondo jwa kura ya maoni jwithirwe jwithingatirwa. Ndaraca ya mbere buru nene kuja ni thuganio kwithirwa bakiandika mendekithiria jao kana na gichunku draft. Bathiria kwithirwa bakiandika, baumare na betikirie kaunti cionthe aja nthigurune ya Kenya kwithirwa bakiuthurania saini, aria babatere kwithirwa bakiuthurania saini milioni 1 kiri aringi kura, baria batibatere kwithirwa benyira kaunti 24. Ukorwe naku, mbeca cionthe iria ikethirwa ikiendeka cia gwitithia nteto iji na mbere, no mwanka ene ithuganio riri bo bakethirwa berungamira kuma mibukone yao. Wona bothurania na bathiria, kuringana na gicunci gia 257, kiriuga bakethirwa bagiikia kiri gikundi gia kuringithia kura na mianka ya nthigurune ya Kenya, IEBC, aria IEBC niyo ikethirwa itigithaniria na register ya aringi kura. Nkiama IEBC nitibatere kwithirwa ijukia nkuruki ya ntuku 30. Kweja kwa IEBC bakethirwa betigithaniria na ciria gwitaniria, rwimbo ruru naru rukethirwa rwithirirwa aja. Either naku, ethirwa cia uma bakethirwa baiikia kiri bunge cionthe cia kaunti 47. Bunge cionthe cia kaunti cianenkerwa, icibatere kwithirwa ciithirania ngugi iji nyuma ya ntuku 90 kana mieri 3, ithirwe ikithira. Kenda rwaria na rwithirwe rugita na mbere, ni nyaku na nkindu ja bunge cia kaunti, no mwanka nusu cia bunge cia kaunti cia ja nthigurune ya Kenya ciithirwe ciringa kura egwitikaniria muswanda. Ugukeja kwana ku atiri, batithirwe bekinyire namba ya 24, nteto iji ikathirirwa au. Either bakurukia, spika bonthe ba bunge cia kaunti bakethirwa bekinya kinyi kinyi mwanka ja Nairobi, na bethirwa benenkanira kopi yao kiri spika wa bunge ya Senate, na inya spika wa bunge nene. Kuumira aja nandi, bunge cio ijiri ikambiria ngugi. Gicunci giki kia 257 kirenderea gikonaniria atiri, muswanda jwa kinya ja kirikarone bia bunge, garu cio ijiri ikethirwa ciithie nteto jina mpwi, aria wingi bwa maseneti nya bunge, kana simple majority na gichunku, iruthiomi rukethirwa rukithingatirwa. Na kwa bunge cio ijiri ikethirwa ciitikaniria muswanda juju, spika bakethirwa baikire rais garune ewe, aria nwe rais, nyuma ya ntuku 30, akethirwa akierekithiria gazeti ya thirikari ithirwe igikira nteto iji. Ntuku 30 ciathira nacio, rais akethirwa nenkaniria nteto cio kiri nkiama IEBC, kenda nabo bathuranira kura ya maoni. Bwa kumenya nabu kura ya maoni batere kwithirwa ithika nyuma ya mieri 3 ithira. Atiri, ithurano biathithika na Akenya babaingi baringa kura ya gwitikiria kana yes, rais akethirwa icokire na gwikira kirore, aria nteto iu nandi ikethirwa ikia sheria, na kaunti ithirwe ikiathurwa, ikiongerwa, kana ikigitanua. O ntagaro iu ingi ukeja kwa Akenya batithirwa bagitikaniria nteto iji, rwimbo rukuthira nchenga au. Na nontu naku atiri, nteto cia muthukanio jwa siasa ni nya mawatho, no mwanka ithirwe na maitiri na mena mira, ni nya maikania kotini jamaingi juria nteto ya BBI yakarikire. Nkiripotera Ntoshero TV kuma gikarone bia bunge, king'inang'inene kiria ki mucii jwa Nairobi, mbita Boniface Mungera.